Taza kóylek ala qoyayın desem, kúyewim aqsha bermedi. Sen ne dediń? Haw, bir hayallar hár ay taza kóylek alıp kiyedi ǵo dedim. Ol ne dedi? Ay, oǵan sasań, bir hayallar 5 jıl bir kóylekten kiyedi ǵo deydi. Qapa bolma, dostım, kúyewiń durıs qılıptı. Sen ne? Onıń tárepin alıp atırsań ba? Hár ay taza kiyim alıp bermese de, shkafıńdı kiyimge toltırıp qoyıptı ǵo. Ay, qoya qoyshı, ay. Ol kóyleklerimdi kiyip boldım ǵo, hámme kórip boldı olardı. Bir gáp aytayın ba? Ayta ǵoy, ishińde qalıp qoyar. Kúyewińniń gápine qosılaman. Ayırım hayallardıń kúyewi de joq. Haw, o ne degeniń? Taza kiyim kiymese de, balalarınıń qarnın toydırıwın oylaydı. Solardıń ahwalına túsip qalıwdan saqlasın. Seniń bolsa jegeniń aldıńda, jemegeniń artıńda. Shúkir qılıwdı úyren, dostım. Allah taala Quranı Káriymde, "Eger niyamatıma shúkirlik qılatuǵın bolsańız, zıyada qılıp beremen", deydi. Alhamdulillah, niyamatların zıyada qılıp